Apat na individual ang lugadan sa salpukan ng tricycle asin motorsiklo sa Purok 1 Barangay Awitan, Daet, Camarines Norte, 1:10 kasuod manghapon. Binisto ang driver kan tricycle na si alias John, 19 anyos, asinan sa kay kaining 19 anyos na babae na pigbistong si alias Marie, parehong residente kan Purok 1 San Nicolas, Talisay, parehong banwaan. Lugadan man ang nakasalpukan kaining minor de edad na motorcycle driver. Napigbistong si alias Homian, asinan backride kaining si alias Brian. Parehong residente kan Barangay Bagasbas kan parehong banwaan. Sigun kay Police Captain Leoncio Garfin Jr., ang tagapagtaram kan Daet Municipal Police Station. Haling Barangay Awitan, pigbabaybay kan tricycle driver ang tinampo pasiring sa Barangay Bagasbas kan pareho manabanwaan. Kan biglang buminutwa ang motorcycle driver na hali sa Barangay Bagasbas pasiring man kuta sa Barangay Awitan na nagresulta sa saindang head-on collision. Ang collision po ay nangyari sa linya ng Vehicle 1, yung tricycle na binabanggit natin. Ngayon po sa ating napag-alaman pa, yung kanilang mga sasakyan ay mayroon din mga damages at consequently ito pong Vehicle 1 ay nasa pangangalaga ng Barangay Awitan. Samantalang yung motorsiklo, yung vehicle to ay nasa kustodya po ng ating police station. Enterong nagsaponin minor injuries ang mga embweltong persona na tulos na pigdarara sa Camarines Norte Provincial Hospital. Napag-araman man na parehong mayong lisensya ang duwang driver. Automatic po ito ma'am, pag ganitong involved sa aksidente at mga ganyang mga walang lisensya, ini-issuean po natin ito ng citation ticket. Magmulta sila doon sa kanilang violation po sa traffic. Mientras tanto, dahil naman nagsaangat panin reklamo ang ambuslados, makalihis ang saindang naging pag-urulay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.